Allah Ta'ala. Puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' anne bangngia le'battamo nauji Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala dengan ujian kematian. Nauji kasabbarranga Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Untuk apa? Untuk naisse'i ri lalang keluargana inai paling sa'bara' antarimai anne musibaya. Kehadiranta ri tampaka anne berbagi duka mae ri keluarga almarhum. Ya, yang beliau meninggal tadi pagi kalau tidak salah, almarhum Karaeng Sengke bin Karaeng Sambe. Karaeng Sambe bin Karaeng Naikang. Ya, mudah-mudahan almarhum niaki nitarima ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri kuburanga, kemudian diberikan tempat yang layak ri sisina Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kehadiranta inne bangngia anrekki rugi hadir ri tampaka inne. Mulaiki naung ri ballatta, a'dakka mae kunne, sa'genta pole minro sampe, maka malaeka' senantiasa nia' naaminkan sikontu doa-doata yang niaka pala' ri tampaka inne. Itu kelebihannya. Ia ngaseng kilalloia, apakah benda mati maupun makhluk hidup, ia niaka kicini' mata ataupun nia' paling lalang ri buttaya, senantiasa nia'ki nadoakangki mudah-mudahan a'barakkai tallasatta, napa'barakkai Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala tallasatta. Makanya tea maki ragui menghadiri majelis-majelis seperti ini. Iya. Walaupun dingin, ya luar biasa dinginna, nakke biasa tonja ri dinginga, tapi masya Allah. Sanna' dulu dinginna. Ya, sebelum niaka ri tampaka anne, battua ri Bungeng sumpae pengajian majelis taklim sampai jam 5. Amminro ri balla' anrio, kemudian pengajian ri Masjid Nurul Jabal setelah maghrib sampai isya. Dan alhamdulillah setelah ini nia' sekunne. Ya, itulah tugas kita sebagai penyuluh, ya, senantiasa siap, ya, dipanggil di mana pun dan kapan pun. Itu terjadi bukan atas kehendak saya dan siapa pun, tapi itu terjadi atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bertemu dan berpisahnya kita, lahir dan kemudian Allah mematikan kita, itu atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat pappasalama' mae ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iami antu Nabi, Nabi yang terakhir niutus ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Termasukmi kitta ini adalah umat yang terakhir. Tapi teaki kecewai, teaki ca'di atinta bahwa kitta ini umat paling riboko, kitta ini umat paling bungko, sehingga berkecil hatiki. Teaki. Tapi seharusnya kitta berbangga diri. Nasaba' memang kitta adalah umat yang terakhir, tapi kelebihanna inne ummatka, ri lalang Al-Quran Karaeng Allata'ala sendiri ngakuiki bahwa kuntum khaira ummatin. Kalian adalah umat yang terbaik. Gitte ngaseng minne umat paling baji'. Ia sikontu umat-umat le'ba' napanjaria Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mulai ri Nabi Adam, sa'genna ummatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasukmi gitte niaka hadir ri tampaka anne maupun anre nahadir ri tampaka anne. Mudah-mudahan naniaki napahalai Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naniaki senantiasa nabarakkaki tallasatta Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dan hadirat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sebuah hadis qudsi, Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis qudsi adalah perkataan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi tidak tertulis di dalam Al-Quran. Itu hadis qudsi. Nakuai Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, "Ya Muhammad, 'isy ma syi'ta fa innaka mayyitun. Wa'mal ma syi'ta fa innaka mujziyun bihi. Wa ahbib ma syi'ta fa innaka munfariqun bih." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "Al-mautu babun wa kullun nas dakhiluha." Wa qala Allahu tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil Karim, "Likulli ummatin ajalun, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Sadaqallahul azim. Hadirin dan hadirat, sidang jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almarhum telah meninggalkan kita semua. Almarhum Nia'mi napalari'i keluargana. Nia'mi napalari'i tetangga-tetanggana. Mudah-mudahan kepergian almarhum segala amalannya niaki nitarima ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na punna nia' kesalahan sengaja atau tidak sengaja yang dilakukan di dalam hidupnya almarhum, mudah-mudahan nia'i nipammopporang ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala dan diberikan tempat yang layak ri sisina Allah Ta'ala ri kuburanga, karena alam kubur bahasa Arab qabrun. Ya, bahasa Arab qabrun. Artina rinring. Dinding pemisah antara kehidupan nyata di dunia ini dan kehidupan akhirat yang selama-lamanya. Hadirin sidang jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan oleh Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, dalam ayat kubacaan kisampai salah satu ayat dari sekian banyak ayat-ayat tentang kematian ri lalang Qur'anga. Nakuai Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Likulli ummatin ajalun." Setiap tau nia' batas waktu nisareang ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. "Fa idza jaa ajaluhum," punna nia'mi narapi'mi batas waktu nasareangki Karaeng Ta'ala, jatah tallasa' nasareangki Karaeng Ta'ala, nakuai Karaeng Ta'ala, "La yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun." Anre kulle nipamundur ibarat sesaat, anre to kulle nipamaju ibarat sesaat. Anre'mo nakulle tau punna nia' malaikat maut nabattuiki, kua teako rolo belai. Taeng-taeng sa'i rolo. Anre'pi bainengku, anre'pi tu buru'neku, nia' ngaseppi keluargaku. Seandaina injo kulle nipala', maka ia ngaseng tau matea ri tompo'na linoa pasti berada di dekat keluarga besarnya. Tapi ternyata kicini' nyata, terkadang nia' keluargaya pergi merantau jauh dari kampung kita, kunjo mange narapiki a'jala'na. Termasuk saya punya om, ya, beberapa puluh tahun yang lalu meninggal di Jepang, tapi mayatnya dibawa kembali ke Borong Rappoa. Ya. Hadirin sidang jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan oleh Allah. Kehidupan dunia ini adalah kehidupan bercocok tanam. Jari, inne tallasa' ri tompo'na linoa adalah pa'lamung-lamungang. Ya. Apa maksudna pa'lamung-lamungang? Punna kabajikang nilamung, insya Allah sallo ammukkulu taua balasang kabajikang. Punna sebalikna nilamung, maka seperti itu juga balasannya yang akan diberikan Allah kepada kita. Cangke nilamung, otomatis cangke nitayang attimbo. Cokla' nilamung, otomatis cokla' nitayang attimbo. Tidak mungkin pare nilamung ri galunga, rumput ilalang attimbo, tidak mungkin. Tidak mungkin allassanakangki ketaatan lalang tallasatta ri tompo'na inni linoa. Naki berusaha sekuat tenaga ammiliangi papisangkana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka pasti ri allo ri bokona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala lakipuppuli balasannya sesuai dengan amalang-amalang nijamaya lalang tallasatta ri tompo'na inni linoa. Al-Quran jelas menerangkan, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Inai anjama amalang kabajikang sebesar biji sarra nakua Karaeng Ta'ala, maka nipacinikang tongi balasanna ri allo anjorengang ri Karaeng Ta'ala. Sebalikna, inai anjama jama-jamaang anre anu baji' sebesar biji sarra pula, maka Allah akan memperlihatkan napacinikang tongi tau balasanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri allo ri bokona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dan hadirat, sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanre angngerokkangi taua berpisah dengan keluargaya. Anre tau ngerokkangi se'rea tau toa ero' berpisah dengan anak-anaknya. Sebalikna, anre anak-anak ero' berpisah dengan kedua orang tuanya. Sebalikna, anre se're tu buru'ne ero' berpisah dengan istrinya yang dia cintai. Sebalikna, anre to se're tau baine ero' berpisah dengan suami yang begitu dia cintai. Pasti teaki. Andaika kulle nipala' ri Karaeng Ta'ala, Karaeng, sare lalo umur 1000 taung. Untu' a'rurung-rurung tau bainengku ri balla', untu' rurung-rurung buru'nengku ri balla', untu' a'rurung-rurung tau toaku ri balla', untu' a'rurung-rurung ana' cucungku. Kucini' ngaseppi sukses. Andaikang pappala'. Cuma nia' jata nasareangi Karaeng Ta'ala, cuma nirahasiakangi. Kamateanga narahasiakang Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mangka ngura kira-kira, bapak-bapak, ibu-ibu, seandaina anne kamateanga anre narahasiakang Karaeng Ta'ala. Pada tong jodoa. Seandaina tanre narahasiakang Karaeng Ta'ala jodoa, ya. Lampami to ca'di-ca'di, andaikang anre narahasia anjo jodoang, oh, anjing, kira-kira buntingi sallo. Pasti siri'-siri' taua. Ya. Hadirin dan hadirat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itulah hikmahnya kenapa Allah rahasiakan jodoh dan ajal kita. Andaikang injo jodoa anre narahasiakang Karaeng Ta'ala, lampami ca'di nissengmi, oh, inje kana kila buntingi sallo. Baji'-baji' punna tau lereji, punna sempi ballai to. Oh, inje kala kubuntingi sallo, ah. Apalagi punna nibuntingiji baji'ji, tapi punna kua jalai to anre narahasiakang Karaeng Ta'ala, nangko kau, Ustaz, 40 taunji umuru'nu, mateko, tantang ri kappalaya. Kira-kira punna biring-biring minjo aja, tantang mako tallassa mana kapanjangang, jangang pore dallekang tannangi to teminau. Nasaba' ngure, untuk berpisah dengan kehidupan dunia ini, luar biasa, Pak. Iya, nasaba' inni linoa inni kehidupan yang luar biasa. Ya, nyata. Ya, punna nikuta'nang se're-se're tau tea tau paling rinni kehidupan dunia ya. Tapi itu sudah sunnatullah. Pada akhirnya kita akan meninggalkan dunia ini satu persatu. Anre'na ji nisseng di antara kita siapa yang lebih duluan. Inai ri ulang, tapi mudah-mudahan niaka hadir ri tampaka inne senantiasa kinasare umuru la'bu Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah. Dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada Nabi, "Ya Muhammad, 'isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Eh Muhammad, hiduplah semaumu. Bayangkan ini Karaeng Ta'ala. Tallasa'ko ero'-ero'nu. Tapi ingat kata Allah, engkau akan mati. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala nasuroji tau Nabitta siorang rupataua. Hidup semaumu. Terserah erokko nrai-nraiko, erokko kalau-kalauko. Ya. Erokko lumpa kiri kanan ri tangana runga, silahkan. Ya. Hidup semaumu, terserah. Tapi ingat kata Allah, engkau akan mati. Jadi silahkan hidup, jalankan saja apa yang sudah ditentukan oleh Allah. Ya, sudah jelas. Aturan-aturanna Karaeng Ta'ala sudah jelas. Sunnah-sunnahna Nabitta, hadis-hadisna Nabitta sudah jelas kepada kita. Gitte mami rupa taua ampile, antamaya lakupile inni a'runganga. Lohe a'rungang. Tapi insya Allah mudah-mudahan kaloheanna anjo a'runganga, mudah-mudahan kita dipertemukan di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kemudian yang kedua, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka mujziyun bihi." Jamai nare Muhammad apa ero' nujama, terserah kau. Iya, terserah kau. Ustaz ka le'bi naceramakang, ulamaya le'bi nasampaikang, Al-Quran sudah sempurna napanaung Karaeng Ta'ala, 30 juz, 114 surah. Menurut Imam Suyuti, ayatnya berjumlah 6.666 ayat. Hurufna ayat itu tompanreki sampai pura waktu. Ya. Sudah sempurna. Hadis Nabi sudah ribuan, sudah jelas. Ulama-ulama hadis sudah mempeta-petakan, ini hadis sahih, ini hadis palsu, lain sebagainya. Terserah gitte mami. Teaki langngere' ustaz, kana pau punna sianu nikio' bela kasi salah pendapat, ah. Biasa punna napau, biasa nakke ngaseng nataba. Innimi HP-ta berguna. Ya, kierang anre kalau. Bakkal natinroki, turusuki baganna. Bakkang kiboni rampi ballunganta. Bakkal loe tau, tinro anre nasa'ring HP-na napegangi, tantang bisa datto ri ulunna, oh, pa'risi'na. Ambaungi punna subui, ta'bangkeng, "Tanjo HP-ku." Inni sahabat luar biasa inni HP-a. Luar biasa, ke mana-mana dibawa, manna tau kunjo makalukang, "Ai, minro kuluppai HP-ku." Manna tau ri Banyorang, "Wah, lele, minro lele, HP-ku kuluppai." Ya, saking pentingna inni HP-a. Lattinro tau nirangkinjai, bahkan sampai nu ta'lalamo, teami milla mateang siuki kinjai, siapa tahu nia' WA antama. Ya, assa'ra tangnga bangngi, wih, nasi nyelpon tangnga bangngi. Coba bayangkan. Seandainya ini HP seperti itu juga Al-Quran dekat dari kita, weh, luar biasa. Ke mana-mana kita bersama Al-Quran. Lattinroki Quran dibaca. Inni minre HP-a, Ustaz angnguraya laki cini. Iya. Amodel angnguraya. Ustaz nai a'bilangang bahkan ribuang kulle kiguppa inne kunne. Ya, ri Indonesia mako anne, apa nakiboya Ustaz? Nia' ngasemmi. Antekamma batena sumbayang Ustaz Abdul Somad penjelasanna. Kisungke anne HP-a. Nia' ngaseng pole siapa tau teaki ka. Punna ri pabunnena palang pakkuta'nang ri ustazka, ah, kasi siri' mabela. De'mi pole bunting cucungku na masa lampa maki kuta'nang ri pabunnena. Tea maki kuta'nangi ri HP-a maki sungke. Iya. Supaya lallo ri bokona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala sallo, ngura kana pakunni caranu. Napa-apa anjo ustazka. Punna nia'ki tanda najelaskangi. Nakana Ta'ala, jari injo HP-a iya, apaji nupake? Na punna a'rako kunjo ri HP, ustaz nai lanujelaskan, lanjelaskan kunjo nia' ngaseng, tinggal ditulis ri YouTube, muncul ngaseng bicara-cara. Nakua, "Tanda dataku, jari apaji nupake Facebook iya?" Ya. Coba. Anre alasang. Ya. Na injo pulsaya punna la'busi dataya manna tangnga bangngi, anre kinjo injo mae tassungke pabalu pulsa. Saking pentingna. Inne HP anne. Apa niboja kunni? Tidak pernah terpikirkan, bahkan attungku ca'di-ca'di kinja anre nale'ba' terlintas ri atia angkua kulle taua, kunne tonji tau accarama, kunne tonji tau cinong-cinong, kulle nicini' bijaya ri kampong. Sehingga mungkin injomi nakua tau toaya riolo, nakua nia' se're wattu sallona, akunne tonja mo cinong-cinong, kulleko sipa'bicara, kulleko sicini' ri bijannu anjo ri amangi. Ini mungkin masukna injo keluargaya. Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian selanjutnya ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tallu passalang nisareang rupa ri Karaeng Ta'ala. Allah memberikan kita harta. Tidak mungkin tau nia' attallasa' ri linoa anre hartana, tidak mungkin. Ya. Kemudian kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita keturunan. Ya. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita amalan-amalan. Duaya passalang harta dan keluarga punna mate tau sa'gennaji kuburang tau na. Tanrepa kule'ba' cini' ri beritaya. Anrepa kule'ba' cini' Facebook, ri Google apa lain sebagainya. Wih, mate bura'nenna lassu kunjo mange, na bainenna a'ra to dikuburkan. Tanre. Ih, mate bainenna, saking setiana, saking nangaina bainenna, a'ra tongi nipassikuburu' naung. Talania'pa, anrepa. Paling punna bainenta mate, paling siminggu jaki bersedih. Oh, sedihna niki ngarru'-ngarru'. 2 minggu ke atas anre kalami tersenyum kiri kanan. Bahkan kemungkinan besar punna mate bainea kunjo-kunjoki ri kuburanga, nikuburkan bainea, jalli kiri kanan maki na yareka sambena sampe inne. Ya. Nasaba' kunjomi kelebihanna, keutamaanna Karaeng Ta'ala, injo rasa sedia, nausahakangi sedikit demi sedikit, lere Karaeng Ta'ala tassele ri kalea. Angnguraki muna bersedih, bersedih terrusu. Mate ammatta, mate bapaka, mate bainea, mate ana', nabersedih tau tarrusu, mangka ngura-ngura tallasatta ri linoa anne. Makana tanrepa tau mate keluargana, 10 tahun bersedih tarrusu anrepa. Paling 2 minggu le'ba' injo anremo, seolah-olah bahwa sudah tidak ada lagi kematian. Karena itulah hikmahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menghilangkan sedikit demi sedikit kesedihan yang ada di dalam diri kita ketika Allah memberikan musibah kepada kita. Hadirin sidang jamaah tazkiratul maut yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian yang ketiga, "Wahbib ma syi'ta fa innaka munfariqun bih." Ngai eroka nungai, terserah kamu. Tapi ingat kata Allah, engkau akan berpisah dengan orang yang kau sukai, apapun yang kau sukai di dunia ini. Orang tua yang kita cintai, pada akhirnya kita akan dipisahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang tua yang sangat mencintai anaknya, pada akhirnya akan dipisahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang suami yang sangat mencintai istrinya, wattunna sebelum bunting riolo berjanji sehidup semati. Iya. Satu kubur kita berdua. Ya. Seolah-olah bahwa dunia ini milik kita berdua. Ya, biasa intu riolo, kuu'rangi kinja riolo, tunggu kinja anu kan, le'ba' tau muda anne. Biasa injo sulu kata-kata pakunjoa. Sehidup semati. Seia sekata. Senasib sepenanggungan. Ya, satu kubur kita berdua. Ya. Pas le'ba' bunting, larro bainenna. Kurang ajar. Riolo janjinna, gunung kan kudaki. Lotang agang kuseberangi. Inni bantal guling anre kulle nalalloi. Padahal riolo manna bulu ero'ji nala nalimbangi. Tamparang ero' nalalloi. Be bunting. Manna bantal guling tara kulle nalimbang. Ya? Iya. Hadirin dan hadirat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan oleh Allah. Makanya, apa yang kita miliki hari ini memang kita dianjurkan untuk mencintainya. Tapi sederhana saja. Karena pada akhirnya Allah akan memisahkan kita dengan apa pun yang kita cintai. Anak yang kita cintai, lanapisahkanki Karaeng Ta'ala. Apakah terpisahki di dunia atau minimal kita akan dipisahkan dengan kematian? Anre'na jenis inai ri lampa. Nasaba' rahasia kamateanga. Ya. Kemudian harta yang kita miliki, pada akhirnya kita akan tinggalkan. Anre'pa tau mate le'ba' kucini' kunni mae ri Bantaeng, sanna' kulumanynyanna. Tapi pas mate, oh, injo oto paling nangai, pas wangngangi naung oto. Anre'pa. Balla'na, oh, balla'na itu paling nasayang inne. Punna nia' tau antama, punna suli nalle nalulu. Tala mantongi ja'mara ri balla'na, pokokna setiap moni nalulu. Ya. Anre'pa tau punna mate, pasiara' naung balla'ku ri. Anre'pa. Kecuali le'ba' accini' tau mate, tapi talia agama Islam. Agama Kristen Cina. Nia' ri Gowa, nia' ri pekuburang ri Bollangi, pekuburang Cina. Injo nipassikuburukang mantoeng, apapun paling nangaia tu nattallasa', nipassiboli naung. Makana punna kunjo kuburang paling, kuburang paling ka'jalea kunjo, nia' manto tau kunjo nasewa untu' anjagai injo kuburanga, nasaba' manna bulaenna nipassewanganji naung. Sehingga angnyewa injo keluargana supaya najagai injo kuburanga, supaya anre angkeke. Nasaba' le'ba' mantoi kucini' riolo angkua lanikurang injo nipanonto ia. Nakua injo minjo nangai tu nattallasa', nare punna mate rawa, motoro rawa, langngurako rawa motoro. Langngurako maki bulaeng rawa, bahkan parfum paling nangaia tu nattallasa' passikuburang tongi. Nare kapang lamake parfum rawa. Padahal punna rawa maki, anu, lanjari buku-buku mamaki. Hancurni bukkulenga. Iya, buku-buku mami lammantang. Loemo tau angkua, jari, baji' intu pale, Ustaz, ka tanda jalanna sessa. Apaji pale lanisessa punna mate tau, Ustaz? Na hancur inni buku anua punna mate tau nikuburkang. Jari punna katulu-tulu nia' amba'jiki, apa ya sessa? Katulu-tulu nia' ansareki doe' sikopor, apa ya rannu? Sampe-sampe punna nia' tau biasa gora-gora ri lalang tinona, "Eh, tolong, tolong, angngurako." Katulu-tulu nia' ngondanga. Apa anu pisa'ringi? Itulah yang disebut ruh. Itulah nanti akan kembali kepada Allah. Ya, ruh kita. Makanya sebelum niakki ri linoa anne seperti ini, dengan wajah-wajah yang luar biasa, ya, sebelum niakki kunne, ruami alam kilalloi. Alam arwah, alam ruh. Alam ruh ini sampai Nabi saja tidak mengetahui di mana itu alam ruh. Makanya dalam ayat nakua, "Qulir ruh min amri Rabbi." Katakanlah, Muhammad, punna nia' kuta'nang kepadamu tentang ruh, katakan bahwa itu adalah urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti di alam ruh, punna nia'mo tau le'ba' bunting tau kalabine, kemudian tianangi, di situlah disebut dengan alam kedua, alam janin, alam rahim. Niakki lalang ri battanna amma' 9 bulang. Ya, seorang perempuan makana kunne kala'biranna se'rea tau bahine. Bahkan dalam hadis dikatakan, "Al-jannatu tahta aqdamu ummahat." Sesungguhnya surga itu terletak di bawah surga, tapi teaki salah pahangi. Ih, ri bangkenna bine ammakku surgaya. Ma, yang kasai nai' lakucini' suruga. Anre, anre apa maksudna anjo hadis? Maksudna punna berbaktiki mae ri totoata, khususna ammaka, maka insya Allah tanre maraeng balasanna passangalinna surugana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Injo mintu bainea la'biri'na. Iya, bayangkan minjo punna tianangi kodong. Iya. Apalagi punna ngirammi. Ya, kalau itu punna baine tau ngirang loe bomonganna. Nakke le'ba' pa'risi atingku. Tunna tianang pertama bainengku. Taliai musim taipa, taliai musim pao. Nakua poko'na teaki minroi punna tanreki angguppa pao. Jari nai'ma ri ballakku ri Campagang, kua, "Ma, pasang saki Super Makassar, ah, suro pa'bojang lalo taipa lolo." Nasaba' injo raha anunta mintunta leleng tanakalleang amminro anre jallo-jallo punna tanre nanganre taipa. Niai sopir Makassar nakuanre sikaliki angguppa taipa. Jari libo' kalau ri Bulukumba boya, kebetulan nia' tallekang balla'na taipanna itu, itu pung iko dong. Anu, tania apa bukunna lalang. Tapi daripada ambebe sallo anjo ri ballaka. Angngura nakuguppa antaipa ruang batu, kuerang mae ri balla', siki'diji nakanre teami. Tangngana pa'bisi atia. Appasang maki ri sopir Makassara, boya laloki taipa mulai Makassara sa'genna Bulukumba, natanre nangguppa, lampa tau pole, naing ria manna pai taipanna memang bua. Padami tau bapa' lampa tau kalu. Iya. Ternyata nirangngangi, kuerangngangi, ih, siso'baji nakanre, teami. Nampuraki sa'ding perasaanga. Mate tau boya kiri kanan. Niguppangi, siki'di nakanre le'ba' injo anremo. Sitaba-tabaji punna pakonjo. Nia' to tau ngirang biasa bai'-baine. Baji' nacini' punna bangsa bura'nenna mange rate ri lompo cidong. Nia' to tau pakonjo antu. Rate kunjo lompo cengke. Lampa bahagia injo bainenna, punna bura'ne pa emosian, "Napa kurang aja cengke?" Kurang usuro na cengke ri Maria. Punna pakonjo pina bahagia bu bainea. Nilakukangi. Walaupun sampai punna rate maki cengke, ammakkalami tau bainea rawa. Iya. Niuji kesabaranna tau bura'nea. Iya. Nia' tuttu baine, biasa punna ngirangi, teaccini' allo. Jari langi ri kamarea. Nia' todo tau baine ngirang, tale'bai bau na ara' bura'nenna. Padahal leo parfum kira nia' urangku, nakua, "Nakke sessa." Ngure. Ngure. Bainengku dindi. Sainare botto, na bateku monri, bateku parfum, parfum paling anu, paling kupake pasiliwali basa, na tunu ku botto. Kau kira-kira biji pantarang maki tinro. Luar biasa. Tanre ni baju-baju injo. Ya, anre ni baju-baju. Wallahu alam, siapa tahu nia' dendam-dendam anre kussengi. Siapa tahu sengajai. Iya, anre tong kusseng kata le'ba' tau ngirang itte mae. Iya. Coba waktu itu ngirang ya. Nganu sa'ring inne, mate ne punna anre kumanre pangone, ara'ni tau nyessa. Ya, pada tommi injo nia' urangku beru-beru bunting, ya, ri pesantrenga. Wah, nasessa sa'ring bainengku, Ustaz. Ngurai. Bayangkan minjo kodong. Beru minro ri balla battu ri pantai bangngi. Nasuro senrai ri Alfamart malli pangonne. Battu kalau mae, tania pangonnea, maraeng. Pangonnea minro senrai. Nampa niuji injo kasabbarannu, punna anre nusa'bara' langngurako. Tapi kan ta'lio-lio kusa'ring inne. Sa'barako. Ya, coba pale kau ngirang, kau tianang. Ya. Anjeka nakke battangku pagonne ji nakua, "Ero' kusa'ring diet." Iya, le'ba' tommo puasa daun na tea tommo naung. Iya. Kan pole kunganre-kanre, teaki inja naung. Wah, bajikangang, pole ini sampai nganreka. Anre ki nganre, angnganre tau padaji. Iya. Coba bayangkan. Ya, ngurami coba kitte pada tau bainea. Apalagi punna 6 bulanmi nai', mulaimi nunu kiri kanan lalang. Iya. Coba. Paling intinya, bainea kenapa memiliki posisi yang luar biasa di sini namanya punna la manai. Makanya dalam Al-Quran digambarkan, bainea punna la manai, wahnan ala wahn. Susah di atas kesusahan, payah di atas kepayahan. Makanya tidak sedikit seorang ibu yang melahirkan meninggal dunia karena melahirkan anaknya. Tidak sedikit seorang perempuan anre nakkulle lassu' normal anakna, nipuesse battanna. Begitu besar perjuangan seorang ibu. Assului ana' tanre nabaji' tinrona kodong. Lampami nabaji'-baji' tinrona, garra'i seng ana'. Maumi isse nipasusu. Sementara biasa gitu dunia, kunjo kau itu mah. Coba. 2 tahun setelah itu, lampami baji'-baji' nasa'ring se'rea tau toa. Tapi perjuanganna tau toa ri ana'na, sampai di hari kemudian kelak, tetap akan ditanyakan oleh Allah, "Kenapa kau tidak ajari anakmu seperti itu?" Hadirin dan hadirat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan oleh Allah. Pele' lantangi bangngi, pele' dinginmi taua. Kuari anda nanti kamu dinginna kunni mae, biasanya pele' punna tojo'mo, anda bisa dingin, nakke ni tombus mintama. Kalau lemakna, nenne jaki ma, baju ma. Lampanya pole baju kos langan, loe pole lemakku, nakutu dingin ginja. Tapi insya Allah, rasa dingin ini nirasakanga, anjari sassi sallo ri Karaeng Allata'ala, oh, memang itu. Injo tassia malam pertama jas ijoi. Iya, co'mo taunna. Nah, nia' ngaseng, oh, nia' jadi saksi ngaseng inni mae. Ya, ini nasaksi kan dicatat makinne, di absen makinne. Jadi itu absen ri sikolaya, absen ri pesantrenga, nisa'bu se're-se're taua. Malaeka' absen tu, oh, ya anu hadirki. Ya anu hadirki. Oh, ya anu hadirki, tapi